Desde Centro Tandem queremos ofreceros una serie de ejercicios y técnicas de relajación para la musculatura de la cara, que está muy relacionado con el problema de bruxismo que muchos padecemos y además en estos momentos de estrés puede estar un poquito más acentuado. Hay que tener claro una serie de principios cuando realizamos estas técnicas y es que en el primer caso vamos a intentar hacerlo sin ninguna crema, sin ningún aceite. Si por lo que sea en vuestra casa, algún paciente, notáis que al hacer las técnicas os duele la piel, os tira, pues os cogéis un poquito de crema y lo hacéis con ella. El segundo principio que tenemos que tener claro es que las técnicas se tienen que hacer con presión suave y progresiva. Es decir, no puedo mover la piel y ya está, sino tengo que hacer presión y de forma lenta y progresiva avanzar por la musculatura. Son ejercicios muy fáciles que se pueden realizar en casa, pero son muy efectivos para aliviar ese dolor que ahora mismo, por la situación en la que estamos, no podemos ir al fisioterapeuta a que nos trate. Los ejercicios que vamos a realizar vamos a tomar como referencia la oreja y el arco cigomático, que es justo la estructura ósea que notamos debajo del ojo, es muy fácil de localizar. El primer ejercicio que vamos a hacer, lo vamos a hacer en ambos lados y todos los ejercicios se van a hacer un mínimo de 5 pases, ¿vale? Yo haré 1 o 2 para que podamos hacer todo el vídeo, pero luego en casa que sepáis que tenéis que hacer por lo menos 5 repeticiones. En el primero de todos, como os he dicho, busco el arco cigomático y me coloco justo encima. Con presión lenta y progresiva, subo hasta arriba. Muy sencillo. 5 pases. Vale, el siguiente ejercicio que vamos a realizar, justo encima de las cejas, hacia arriba. Lento y progresivo. Lo podéis hacer de pie, sentados, frente a un espejo. Vale, el siguiente que vamos a hacer, volvemos al arco cigomático, la oreja, desde aquí hacia abajo, hacia la boca, 5 en cada sentido y un poquito más en diagonal, en los dos lados, aunque tengamos predominio de dolor en uno de ellos. El siguiente que vamos a hacer, nos vamos a colocar debajo de la nariz y vamos a hacer círculos. Hacia abajo, 5 pases también. Y de la barbilla hacia arriba. Una vez realizados estos ejercicios, podemos meterle un grado de dificultad. Es decir, todos los ejercicios que hemos hecho hasta ahora han sido con la boca relajada. ¿Vale? Yo he hecho mis pases con la boca relajada, pero si ya esos ejercicios no me ofrecen toda la mejoría que yo espero, puedo meterle un poquito de dificultad. Y en este caso, lo que puedo hacer es colocarme un pequeño corcho de vino aquí, o si en el caso de que no tuviéramos, podemos coger un lápiz y morderlo y hacer los mismos ejercicios, pero aumentando un poquito de tensión en la articulación. Siempre después de estos ejercicios hay que hacer un estiramiento de la zona cervical, puesto que el dolor de la zona de la articulación de la mandíbula y la cervical están estrechamente unidos. Entonces, para ello vamos a hacer estiramiento de trapecio, que le conocemos todos, pero los vamos a recordar por si acaso. Trapecio y elevador de la escápula, ¿vale? Me coloco para estirar el trapecio izquierdo, mano derecha en oreja izquierda y la mano que queda libre va hacia el suelo, ¿vale? Puedo flexionar un poquito las rodillas y tengo que traccionar de la oreja hacia el lateral y de la mano que queda libre hacia el suelo. Es como si estuviera tensando una cuerda. Aguanto ahí un minutito y medio más o menos, y cuando he terminado, antes de volver a la posición inicial, me miro la axila derecha en este caso, para estirar el elevador de la escápula izquierda. Aguanto lo mismo, un minutito y medio, con la misma tensión hacia el suelo y en inclinación. Vuelvo al centro despacito y haría lo mismo hacia el otro lado.